chujib. Tá gísteach. Small grind to will. Madden de loon. Rise and grind. Ní bhéin rise and grind seo. Bimmuds ag liggins ar ski. Tug go ria, tug second I team. Tún seo lom sinis. Mo Phodcast. Le mis sé brenn no kilni. Bimmuds a tug an nóméid dí bhéin. Couple nóméid. Bimmuds ag tug all couple nóméid. Dún héin. Ag géir ar ski liggins. Cén chuil sé bar fad. Sibh go ma? Tá mis sé go ma. Dús boire mo buégus arís. Couple tseachtain jazz, couple common jazz I réad na seachna faoin podcast. Gur míle maigi. Mar dúirt mé seach sé caite. Bhíonn sé cinálín scandal chur amach podcast trí gcraice ach is léir go bhfuil roiintíine I gcraic an ráis atá á labhart agam a chlostal, so gur míle maigi ar fad. Cén cuí a bhfuil mé hín. Tá méid déna go ma, fós an bhuaith an seo san óstéir. Fós an seo san óstéir. Bhí déir seach na deas agam. Cá me sin an rá, neart an catsa agam le Manchán Magan, whom amach go Felkirk. Yes, Kiki said it every day. Yes, I kirk. Masas in Serbia who teach ach whom amach go Felkirk agus vi schnitzelagin. Bele traditionte na hostéir. An schnitzel. Vi sé áhá kam ra vi decker die agin schnitzele all san hostéir. Maar rud tá eiste chomse. I compras de Eagrán tá na orinthe oscailte tá acu hallan seo go homlan difriúil. Dún an gachrod ar an damnach. Gan tep ar ein rud be gachrod dúnta ar an damnach. Geala mé sin chuid. Agus tá sin eiste chum kam rá. Agus chuin sé feibhne mór tá mé iad a rá scéalan seo ach dús boire dúna gachrod ar an damnach go háirithe na allhargaí. Agus siad a cílíonn sé sin ná hains gach duine amach tróna de híine nó maidin de saithrin ag déanamh a siopadóireacht. Ag déanamh an big shop. Agus is bralam an big shop. Is mis sé ceann na daoine sin a haithníonn an big shop lo. Oh man, am léon rud níos fearr. Dul isteach an sin liste brá fada just a char rudí sa ciseán. Boom, ivica. Well, no be cán ivica. Ach is bralam an big shop. Ach an seo tá sé cinálí difriúil. Tuis go gachrod dúnta ar an damnach tá an áit plódaithe don deir seachna agus bhí ar an dul ag siopadóireacht ar an ine an tatan seo. Oh lads, bhí sé thosaigh le díte is sin. Agus gan áras nar tá an áit plódaithe dómh le daoine tá stras ar gach duine. Tá gach duine faoi stras. Agus basic níl daoine sásta bheith múnta nó éonrad mar sin tá si is costal le trid a bhí an. Bhí daoine a búla isteach le na shopping carts. Oh lads, just bhí gach duine I droch humor Jesus. Bhí sé an zachar. Is cha mé roinnt ama hallan seo rih seo agus is cuihann lom an ag déanamh an weekly shop ar an saithrin agus bhíoh sé mar an ggéanam. Ach fós hain Jesus sé an zachar an big shop dhéanamh. Is málam dul seach agus a big shop dhéanamh agus mar scíal liggins má am a hógáil. Beidir na árán is fearr a fioch amach. Na ivic ar fád chuir gompras na céile. An bhfuil siúpaigh testóhain. Níl sam. Céir iad na úl is fearr. Níl an tám agam an seo le bheith ag ligas mar cí agus an big shop dhéanamh. Just caiithh tú dul isteach an sin leis an lista agus gach ceann de na rudaí sin a hiicáil. Dúis. Chotapas is féidir. Agus éirí machchas an seapa chotapas is féidir. Otherwise, tá tú mhail. Tá sean bhean an óstéir just sásta tú a bhúla. Boom! Leis an mála. Agus is cum léhi. It's between you
agus her dun semmel zeranach semmel sin aron tacho hallen seo. So bhí sin cinál instrasfor ach na orinthe oscailte bíonn si difriúil anseo go minic. So mar hampla tá mé a tháinig is strádáile beag an seo agus tá dúrflaide acu siopa áú agus bíonn sé ar oscailt ó 7 chlór go dtí 2 chlog meanla gach lá agus an sin dúnaise. That's it. Muna bhfuil de chud softfáid agus rih 2 chlog. Sorry, buddy. Caite chattarás mar. So bhí sin difriúil, mar bíonn gachfuil ar oscailt in éireann go dtí go fágan an duine éireannach an áire agus ar écuimh mu I féilcirc sa tóra schnitzel agus bhí roiin seachirtí agin mar chrochmid féilcirc thart ar a héana chlog sa lá mar sin humid simple bhí mid déanana písbeag siopadóach bhí bhana beagach 80 just a brenne sna siopaí difriúla bhí si taine sin an freisin hey taine sin an bhí mé breanúir na daoine taine an crack sin an freisin people watching agus an sin nuair throch a dó chlog bhí mé héana agus bhana rá dóna stressí hir ach tan ochras ag teachtar 5B bhí muid schnitzel agus bhí chaisleán an a bíonn ag déanana schnitzel agus déirtar gur bhí seo an schnitzel is fearr I féilcirc mar sin bhí mé héana agus bhana rá rockamos an sin an schnitzel is fearr saimíoch go sin chumas an níl mé maga agus mé rá bhí thart ar céad chuige céimena le dul sús chun schnitzel seo ach bhí an ochras ag teacht inis go tappa so bhí ar an fucking pilgrimage sin dhéana hús go dtí bór na céimena agus nuair throchmud an caisleán chumad seachan sin agus dúirt hey táblacha burt le hell. Tháinig an ban agus dúirt sé cúgnóid be mé ráislih cúgnóid or cúgnóidm. Fear beag bhí daoine fós a githe ní rá an áit gnóthach in our era bhí daoine ach ní an áit gnóthach agus dúirt si cúgnóm sé. Fear beag tháinig sé ráistréis cúgnóid agus dúirt sí linn no tá muid ar ag tógáil briseanis idir dó go dtí 7 tróna. What? Tá ochras ar nach féidir in sin slá. No, cúgnóid. Cúgnóid atá fáca sa ceistan agus sin tá muid dúnta go dtí 7 chlog. Man. So, mar sin, dúirt was alright, bim's alright. Tá sin sa haus eile chupla méidir hís an bóhan sin, rockmans an, no bother. Ribmans hís an, agus an rug can céine bhí gceist, dúnan siad idir a dó agus a 7. Mishiger schnitzel. So faoi dhear a tháinig muid síos na céimna arís agus thumas isteach go bíal in éigean agus bhí schnitzel acu agus bhí siad fós ar oscailt buchas le dia ach bhí fáin bagam leis an freastalí. Bhí ba as an gharmáin é an freastalí. So nóir thumas an bhumas le fearr ar mus a bhí ó Salzburg san Óstéir agus tá canúns difriúil ag chuileghine simple an chuidsedan down go háir nóir tá sé glabhras as Germánis. Tá an canúns atá Liechtenstein go hálan difriúil ón canúns tá acu hall sa Hermann. Ach ní rá mór an feim agam le mochuna ó Salzburg agus bíonn daoine ag tuairteach faoi Germánis na hóstéire bíonn sé deacail hiiscint ach is léir go bhfuil mise dul taithí le Germánis na hóstéir. Bhí mochuna sa bíalin an freastalí bás an Hermann é áit éigean sa Hermann ní rá bhana cinnte céanát ach is léir gur Hochdeutsch an Germánis ceart a bhí á labhart ag Jesus Christ bhí si glabhras lom ná man caite sa muile síos an seo. Ní rá chlúdálaid agam céad a bhí le rá aige. Me fósaí is ina obair mo Hermánis but I was thrown for a loop ar an sagan sin. Tá mé ag fáil Germánis ach tuis go mé mo chónaí san Óstéir tá mé níos fearr dearan níos mo taithí agam le Germánis na hóstéir agus Germánis cead man bhí me just out of my depth an sin
out of my den sin so bhí Vanna gachrod a orú agus gachrod chunagur ach sa deire fómó snitzel agus bhí sé andeas. Bhí an scéal sin le drán tá mé cefa ach tá si an seo tá go ligan sarcí. Ná bach lei sin tá an ór ag treidsún lin. Well, no, tá an ór bútsa lin is in á rire. Tá I lór mí man fór. Agus tá an ór bútsa lin. Tá na dilógaí na crín ag ahrú ag titsam. Tá an aimsric ag fórú. Tá ma chuine lastan seo pumpkin butter. Tá muds san óranis. So sin go deas, tá sugam go sibh pumpkin spice nó rud éigen deas mar sin agus sibh out and about I rinne seachna. Ach chomála sin éon scéal eile agam. Bín scéalta agam a gcónaí. Bhí mé ag súil go mbeadh leabhar moltaí agam an tseachtain seo ach tá mé fósaigh fannacht an leabhar sin. Moltaí, Irish with moltaí. Moltaí charda a chuid tá do hlunne rólas agam moltaí má tá tú géiste go seo ach níl mé chun iireachtaí dhéanamh de slunne rá an podcast. Moltaí go deire tá mé cepa ní mé cinsa mar bhrón ní mé géirí preisach a dhéanamh de hlunne ach tá moltaí cosa le do rock ag an stad seo. Ibrion's moltaí amháin. Níl gá agat moltaí le slunne ag an stad seo. Irish with moltaí moltaí tá aithne ag gach duine moltaí go háirithe I pobal na Ghaeilge. So bhí mé ag súil go mbeadh leabhar moltaí agam an teachtain seo agus go mbeadh mé an leabhart faoin leabhar ach níl seachtain go fóg. Tá mé fósaigh fannacht an leabhar. Ach bhí mé ag leabhart le duine nó burt ihe réir agus, thula mé ráfla níos agam an féidir nó mé seo rá go mé rud éigen siúil an bliain seo thugan a bhaint le moltaí agus a bhaint leis an Ghaeilge agus béidir go mé an béidir ní féidir le mór an rá faoi sin ach im líne I mí Eagrán cha mé seachtain óran ag an MollieFest rud féile mas féidir féile chuir cósa chuilteachta a bhí agrathe ag moltaí I mí Eagrán agus bhí mé éirí leabhars le sin an seachtain seo mar ceann de na Hesperus is fear bhí agam I my héal riamh and I do not say that lightly. Bhí sé go hintach fad. So sílam go dhéanann moltaí an obair ó híomh an Ghaeilge de. Bhí moltaí ag go múna daoine thar leir den chud is smú. The heritage learners according to arhu. Ní an term sin cloiste agam go dtí go thug mé an ollscoil ach bhí roinnt léictarí rá gohfuil heritage learners amach sin daoine sa stát aontaithe agus I Canada agus timpeall na Eorpa ag éirí agus ag fálam Ghaeilge. Bhí sin crackáilte dom. Mar sin níor bhfuil mé le aon duine ó Meiriceá a bhí an Ghaeilge leabhart. Tháinig mé daoine cos le Joshua Davis an sin TikTok. Meiriceánach ag leabhar Ghaeilge sin crackáilte. Ach níor bhfuil mé le aon Meiriceánach a leabhar Ghaeilge go dtí go thug mé Inis Mór an bliain sin agus rud bhí agrathe moltaí nach chósa Ghaeltachta agus daltaí tháinig siad hail agus bhí siad géirí seach na chasa Ghaeltacht agus rang na Ghaeilge dhéanamh imeachtaí a bhain leis an Ghaeilge dhéanamh agus bhfuil me le moltaí mar gheall an podcast taici agus bhí mé mar an podcast sin agus an sin chuir si takes agam hart mí an sin agus bhí sé rá tá mé gagrú rud éigen Inis Mór chósa Ghaeltachta a bheith sa gceist am nach tú sásta písfur múnsort dhéanamh. Ní rá me sin mar múnsor riamh. Ach dúirt mé, why not? Why not? Bhí moltaí rá sílam go mé tú go má mar múnsor am nach tú sásta dhéanamh. Fuck it. Rinne mé agus tá mé Harbh buic agus sásta go dhearna mé an múnsort sin. Bhí an tám agam, so thuúmans go Inis Mór feadh seachtain agus bhfuil mé is cuireann ceann na rudí is fearlam gur tharla
I rian seachtain sin ná bhfuil mé le Cionnaith ó Minnesota dar bhanam dahi. Agus bhí dahi tar éis seachtain amháin a chahabh cúan bara le gcraic with Jane. Agus Jane a chósa amach an sin agus an sin heisle sé húsca gáile agus amach Inis Mór sa tóir darna chósa. Agus bhí mé ag sí le dahi ag an bricfásta, seo an céad maidin síle, agus thosaigh dahi ag an leabharsla. Bhí sé ginse dom faoi bancéile faoi Minnesota, I'm sure beans in Minnesota agus ruúm sin, ach fád trí réige, agus blas mar chána go bhí ar réige, agus bhí sé breanúir an fear seo rá, tá seo crackáte. Is as Minnesota who I've had to glorious Greg along and bhí sin crackáte, ach an das come le rá mar tá the strackle so he can so going go there in Eagrán tá daoine how a win sin just America or agus tá ras Greg acu agus bhí goige wáid mo gine credit go Malian sin bhí goige intaháid mo gine agus bhí neart daoine eile neart martháin eile neart daoine ó hasna agus chuige den céad go acu agus an fáin orú níos mó chuige álam bhí sin an das bhí sin passionanta faoi bhí sin passionanta faoin tanga agus rudí mar sin so bhá mé se antainna as an tespras ar fád bhfuil mé le daoine iontacha gan áras Mali tá si go hintach sin mé déan si mar dúirt mé anobair ó híh an gréige de ach bháilm shoutout chomach go fearcéile Padar. Níl Padar ar na man ho scéalta ach Pedro an tam ceartar ach bhí gach duine chur Padar I rian seachtain agus ceann na daoine is deise dam. Just a rit timpeall le manga mór go an támar fad. Just bhí sé just sásta le bheith bio an scéalta amach an seo Inis Mór just a bans tanna as an saoil. Agus bí mu a rá an támar fad is duine jazzí sin is daoine jazzí ach in áréire an daoine jazzí má chuine ceann na daoine is deise dam gan doubt má tá aithne ag aon duine tá breanúir ag éiste leisin an pácrúla seo béas acu cí chu jazz tá just fear an céid sco ach rud a bhí mé antóca le Padar agus má chaling héin Giovanna tá mé antóca le Giovanna gromár go Giovanna ach gan áras tá mé tóca le hí ach bhí Giovanna agus Padar sa bháil céine I rian seachtain so bhí siad Inis Mór agus na partnéirí a bhí acu go thomlan tóca leis an réige just bhí an chuige mar chuid lórnach in scéal scéalta agamsa agus scéalta ag Mali ach ní mór chuige ag Padar nó Giovanna ach rud ceapan se go an das rinne siad an ar I rian seachtain níos mo chuige álam bhí siad sachaidach mar sin dúirt an burs acu Joan déanam is seo agus bhí siad a cabhar lena chéile ach rud a bhí an simú agus a háithn go mórlam nó Serbis an céad sanga tá Giovanna agus an fortin Gaelish an céad sanga bhí Padar mar sin bhíoh siad ag brecha síos nótaí agus an litrú just pressure déanta acu den litrú ach an litrú aber Germans anhlas ar fad is cuilumm sin ceann na frásaí bhí ag fadar anhlas ar fad agus bhíoh sé áscríomh I litrú na fortin Gaeilise agus an rud can céine bhí arsúla Giovanna ach I litrú na Serbise. Ní an litrú acu ach bhí siad an Albert sa rá an tamar fad. Bhí sin antas. Ní raon rialacha an, ní rá múnsar ag teachtar ó Jesus Christ. Tá déanna preis an litrú sin. Just lígarthú an tangúsáid agus an tanga álam pe chuí is mílam agus is féidirlam. Bhí sin andas. Bá mé antainna sin, bhí má antóca leis an cuí bhí siad an cuí an rá siad just a déanna géireacht an tanga álam in a malachéin. Bhí sin an jazz. It'd warm your heart. Agus bhfuil mé le neart daoine eile bhí go hintach Richard Richard ó nua áhar chuige den céad scoige bháil am buchas go bhí mé go leabhas le Richard I réir fe tamlaí nach ní an deis agam leabhas I ceart leis. Mar sin
bhálam an nóid seo thógáil agus má buchas a gabháil le Richard. So bhí Richard ag agrú agus a chóir le chéile machnamh tríbhéige. Right? So bhí fearr nó áireach ag chóir le chéile machnamh tríbhéige. Let that set in for a second. Ach, bí mis sé chrón rudaí ar TikTok, stop a stróil agus Bainigí an asin, Bainigí na behí, be na behí háidir seachtain seo. Agus thug me faoi ar right na rudaí bhí chórsús ar Instagram Richard, agus bhí sé chórsús, bhí se an de áhan nó bhí se an de as agus an isce, an fum den isce fácha an agus an cinál caption a bhí ar ná sinna the minute meditation den lániu. Agus bhí sé anzas. Bhí me antóca le sin. So, má buchas go Richard as an inspród a thuirstom go mo sra stop a stróil. Bhí sin anzas bach ar atá. Jesus Christ. Ceann na daoine, a rís ceann na daoine séise ar dam. Dá mbeoch mé ag peocha an duine séise is a Richard agus padar bhí sin go deachar dearan. A bhí sin deas. Just daoine ionach deas ar fud na hián ar fan seachtain sin. An espers. Ach, le cúla dé, bé man arás fifis sé agus ag fáil níos mó réige I lór na ghailteachta. Bhí sé áhá, espers an céad go bhfu mé le David Ceoin. Tá a chlór ar siúl ihe nocht an lún nuair héins an podcast seo amach ihe nocht bé chlór faoi David Ceoin ar RTE a héin. Dar David Ceoin. Bíonn sé déanamh stonelifting ag géirí cultúr de stonelifting a thabhairt arás agus tá scéalt aige faoin na chloch ar fád agus tháinig sé amach chuig an Oileán chun cloch áirithe a ardú agus bhí sé dóchreite. Tháinig sé, bhí me antóca leis, bhí me gláir leis nuair bhí an 8 déint aige. Ach bhí me antóga leis an chuí a tháinig sé, so chomáin sé ó Forthlárige go Gaile, for sin bád ó Gaile go Inis Mór agus an sin. Tháinig sé ar ruthair sílam, bhí ruthair aige agus thu sé amach go dtí an átain ará an cloch ó mhór seo. Agus ní rá an cloch seo ordaithe go thomláin aige. So dar leis an scéal a bhí leis an cloch seo go rá ar an clocha ordú agus 3 fóg a thuirt an cloch. Ach bhí mis antóca leis an chuí a tháinig sé, just hí rocked up I bríiste gearra agus paddy cap agus bhí sé réile chul. Bhí sé téús le bhí coppla cloch níos lú timpeall na hása. Bhí sé ag ordú an cloch beag sin sin a ráid an cloch cin an níos mó an sin ráid sin was coppla deadlift le sin. Agus an sin just thu sé seach agus dóirlaigh sé an cloch ó mhór seo. Gan mór an warm-up, gan me antóca le sin. Ach bhí sé mar espers, bhí sé dréictúil. Bhí mu a fád ag seasa timpeall I chorcail an sin agus David sa lór ag géirí an chloch seo ardú agus gach duine ag canna ó Róis na bhealháile agus má chuine cuioine nuair bhí an 8 déinte aige. Bhí dóibh I mo thuail hain nuair bhí sé déinte agam. Agus ní rá aithne agam ar an fear seo thurbe. Ach bhí me branú, bhí sé gin an scéal faoin cloch. It was clear how much this meant to him. Agus bhí sé just ag ordú an cloch gach den Róis na bhealháile. Bhí me psyched up. Bhí me like, let's go. Táirm na sé chundé sin. Come on. Sin an chuí amháin sé. Sin an cinál an atmosphere bhí gceist leis an nóid sin. Bhí sé dóchreite. Ach ar tá sé géirí stonelifting heritage, stonelifting culture a thabhairt arás chuig an mainstream. Sin go dtíonn sé an obair ó híh an béla iste ag géirí scéalta ar nach chunál beo agus chunál I mé an phobal. So tá mé ar bís leis an chlór sin eáil ar RT a héin a nocht. Tá mé ar bís sin. So nu má tá sé bh brandhfuir ar an podcast seo taréis an lún, tá sé fós béis ar siúil san RT player freisin. So tá mé ar bís sin David eáil ar bhí ar
espers an céad scoil bhí an. So meas mór go amach go Molly. Déanann si an obair ó híomh an gcraic agus tá méid súil mór leis an Gaeilge guide le Molly go deireadh. Mar bhrón mu sin rád agam mí is as iarad tíar mé mar bhrón. Ach Molly. Tá méid súil leis an leabhar sin a léamh. So le chuúnmh dé bé sé agam I rinn seachna agus bé mé an píospa cansa dhéanamh an céad seachna eile bhfuil back-to-back Molly mar topic an podcast se Sherlock. No better woman le bheith glás fi. Yeah, MollieFest 55 ceann de na espers is fearr a bhí agam I mo héal riomh. So, meas mór ag dul amach go Molly. Molly, céad eile atá incin agam. Hey, an féidirlinn nómad a ghlachan seo, féidirlinn nómad a bháin a ghlachan seo agus Breandán beag Israel. Hey, tug sus de chin freshen. Ná be a riseall is a grindall, tógaraya. Oh yeah. Breandán beag Israel. Hydrated, refreshed, arás cooking podcast. Éirí céir atá siúil I mo héalsa, céir atá incin agam na léitheanta seo. Yeah, MollieFest iontóg ach sílam an mo cinál mo buachpointe hain ag MollieFest ná an tránna gceist. An tránna gceist. Bhí an tránna gceist. Dúchreid bhá. Bhí sé iontóg. Bhí grúpa bhí háitfá 8 duine tá mé ceappa sa grúpa a bhí agin. Agus an sin bhí grúpa de na trainee teachers ó Marino an ile freisin agus siad a caitheamh an gá seachtain sin sa ghaeltacht. Agus tháinig siad an trasna chun an tránna gceist dhéana agus bhí grúpa eile lads cead a bhí iontu ón Ileán agus bhí siad amach an sin a déanamh an tránna ceist son na Hileán. Son na Hileán bhí siad iontu bhí an gcraic agin a bhí siad rinne mis MC don tránna gceist agus hey, this á bhfuil daoine eile bhá mis an tanras. Bhí siad dúchreid bhá just bhí buzz ceart san áit. Tránna gceist siad is rud tharbh éireannach tránna gceist. Thula mé go bíon tránna gceist a go hála seo freisin. Ní ra mé riomh an dul an le eáil bhfuil éon tír an mud a bhúla ó híomh tránna gceiste. Tá mi sé ceappa muointe na hÉireann. Nobody does a good tránna gceist cos le muointe na hÉireann. Okay? We'll lay it down. We'll take the shirt off any man's back when it comes to tránna gceist. Mud's ceann na tírs fearr ó híomh tránna gceiste. Just bhí an crack agin sa seomar sin bhfuil mé le daoine iontacha. So bhfuil mé le neart daoine bhí aithne acu orm ón TikTok agus rud sin agus bhí siad a géirí I greengraffanna ghlachalom agus bhí sin go deas, bhí siad deas búla le daoine agus siad a rá, hey, Joe, is brálinn de stuff ar TikTok. Mar bíonn tú cór TikTok amach an sin agus ní búlann tú le aon duine bhfuil ag breanúir a chuid stuff. So bhí sin go deas chum rá, bhí sin go deas agus bhfuil mé le roinst de le lads ón Ileán, bhí sé ansimú le bheith leabharsló faoi saol na Hileán agus siad a fás a níos as a rá ní ráithíonn bhar acu go dtí go raibh siad thart 10 mbliana d'aois nó 2 bhliain d'aois nó rud é mar sin. Bhí sin iontóg simú go bhfuil sin fós a siúil, fós daoine fós amach an sin atá tócha leis an bhaige. Bhí sin go deas, deas lecail, deas de chuisteáil bhí an tam agam. Ach MollieFest mulling go mór má tá tú an ticket á bhí sin deacair. Ach ar aon chuí thula mé go mé rud éigean ar siúil an bliain seo hágan. Ní féidir le mé rud eile rá. My lips are sealed. Cho ma le sin fu mé ceist wa I rith na seachtaine. Fu mé ceist wa I rith na seachtaine. Chóir duine ceistar. Cén fá a bíonn tú déine I TikTok tá scoil. Cén fá bíonn tú a cró ábhar tríchaige. Agus
cefáil gur hosú a croáirú agus is ceist íon gháil sin. Mar sin tá géirí leabhart fi sin beidir mar beidir go maiid sin meid daoine beidir nach mé. Who knows? Who cares? Éireann chuí. Thosa mé lena TikToks bhí Giovanna mo chalín a rá lom fa tamá é becordid couple TikTok a chomach tá cinál persanach agad you're kind of a people's person. Sílam go tanóí do chud stuff le daoine ach bhí mé héanará níos am céad atá le rágam TikTok ní léhann le rágam agus nuair chríicne mé an óscoil bhí neart agam gan áras na chríicne an óscoil just catar amach an sin don dom. What are you going to do next, son? Níos am. Bhí neart agam agus tháinig nícap amach tháinig an scoil an nícap amach agus bhí gach duine ag labhairt faoin ghaige. Ag an am sin bhí daoine an tóca leis an ghaige. Bhí cinál réomhil de siúna bhí an ghaige bobaláil hí san sin ag fáil bhí an ghaige cinál ag fáil tarnach. Bhí daoine ag labhairt faoin ghaige arís. Bhí an ghaige cinál ag cool. Agus rud tharbh eisteach é sin. Cá mar rud nuair thug mis an óscoil bhí mé ceithre bhliain is fidíis. So há mé seach mar dalta Abbey. Agus drastal mé bunscoil an Berla agus an sin réicláiste. Agus dal mé mo chun gaige is just a réicláiste. Ach, ag an am, tá man cant faoi 2008 nor thosa mé sa céad bhliain an sin. Ní rá ghaige cool. Ní rá ghaige cool a chorbe. Bhí bheocht na scoilna eile ag chur an géalscoil, géalscoil ar nuair bhí tú. Ag 2008 bhí tú an gé rá mar masla. Niml sa dhéanamh sin a hiile agus. Ach, ag 2008, hey, sin na rudaí a bhí áráid daoine. Ní rá mis Russian, hey, ní rá mis Russian ach bhí daoine eile rá. Ach, is léir nach rá an ghaige cool. Bhí daoine ceappa just nar fiú an ghaige. Nach rá éon buntáiste ag an ghaige. Ní rá éon wahas leis an ghaige. Ní rá gá leis an ghaige. Rudí mar sin. Ach, nuair thug mé an óscoil is cuimhin, bhí ghaige ar siú le an gachláid sin sa ghaigláiste. So níor smaoine mé faoin ghaige ar bailach ag an eile. Just domsa an ghaige riascoil a bhí. Nuair mas rud ag rá tú géirí labhairt le múntar, labhairt le chairde, bhí ar ghaige úsas. Agus sin a chuí in aráise. Agus domsa bhí gach duine timpeall mar labhairt ghaige. So it wasn't a big deal, domsa. Ghaige, it wasn't this big, oh wow, this is an ghaige labhairt. Now, is sin ráte is cuimhin gur thóg múntar póric, más mór ag dul amach go múntar póric. Má tá tú ag éisteach leis seo. Déanaigí iirecht éisteach leis an padcrú leis scéalaíocht, leis an dríúra. Bhí mo chuine mar múntar stara agam agus mé san sa bheidscoil agus tá más agam ar an duine sin. Bhí sé anhá. Ach thóg múntar póric múnt hús go méal firste ar tuair scoile. Is steach go dtí an chraoltóg chóitir. Agus a rís tá ag labhairt faoi 2012. So is sílam sa látá neam tá neartcéalta chlóisteacham ó daoine agus siad rá hé tá an ghaige á fucking fly á húsan sin. Tá sin a chraoltóg ceartnis. Ach ag an am bhí ghaige á labhairt gan áras ach ní rá sé chomór sin is atá sé sa látá neam sa ceantar sin. Ach is cuimhin lom bhí mo thart ar séblin déagdíis, parfá sin, séblin déagdíis, seachlíon déagdíis. Thart ar an sin, agus mo búla le lads ó bhéal firste bhí ar chóis linne. Agus siad freistal an scoil agus déine na GCSEs nó A-levels nó paper go bhí ar siúlacu. Agus siad fád a cá na Easter lilies agus rudí mar sin. Ní rá seo feiceaí. Bás iargan na tíar musa. Bhí musa rais an sin bhí an ghaige cinál ín funny dú. Bís a crack a bhí an bhí an ghaige labhairt
ní rá daoine eile ná mu a hiiscint what a time to be alive. Bhí mu bant an bha sin. Ach gona lad seo bhí siad a bhád níos stóir faoin réige. Bhí siad arás tá sé nascid leis an féinlucht atá ací. Bhí meon omlán difriúil acu ar réige agus siad fiú séh bliain déitis. Bhí tuiscint difriúil acu ar an tábhacht amháin leis an réige agus rudí mar sin. Bhí mu just a chill in éan tíre an rá se le. Chop do focail agad se le méid fé pisbe réige lá se le méid ach bhí na leid seo bhád níos stóir agus sílam gurb espras áhhaid sin dom sa freisin a bheith labhairt le daine agus ag clostáil na scéalta seo bhfuil daine ó bhéal first agus an brí a bhí leis an chuige dómhsa. Bhí sin an bha ach ní me i ggur an ní meas agam ar chuige. Bhí meas agam ar chuige ach níor hiic mé an tábhacht a bháin leis an chuige go dtí go thug mé bhéal first agus an sin bhí an teacht canan céine á álam agam nuair thug mé an ollscoil. Mar thug mé isteach an céad lás a céad bhliain agus bhí thart cuasatanga bhí gceist so an aim atá leis an cuasatanga díosú ná go mé gach duine in an gcuige atá acu ósát agus gcuige labhairt agus antanga íhéin a álam tá man a brandware riamh gramadí cansa chuil a rud a bhaint leis an tanga íhéin in an de bheith brandware na sam scéal na chuige nó áráníocht nó filiocht nó péad mar sin. Ach thu mé isteach go dtí mar chélécht bhí me cinálí nervhíseach agus is léir tar éis cúis nóid go raibh caid an níos áirde agam, caid an chuige níos áirde i gcomparáil na daoine eile. Agus is cuimhin an teach amachchas an lécht agus na lads eile ará Jesus Christ cáhhairtú agus chuige how'd you learn that? That's sin crackle so bhhailm go móchuige mar an ggéine lása. An sin hiig mé an testpras bhí agam agus mé me ledó bhí mise is just a scóil ag gláirspréige gach lá bhí gach den timp ag gláirspréige bhí mise cap seir tar chuige gach den. What's the big deal? What's the big deal? Ach nuair thug mé an ollscoil hiig mé nach raibh chuige mes bhs. Bhí sin go deas ach hiig mé an sin go rud tharbh difriúil a bheith an rud tharbh ní aisteach ar bhealach rud difriúil go chuine a bheith an chuige láirt. Rud tharbh difriúil. So thug mé an ollscoil for mé ceach sin arís tangent bugin sin nábach. Ach tar éis sin chuig mé leis an ollscoil agus bhí ar eile rá a chuir coppla tictac chéile. A chuir stop coppla tictac chéile. So an sin tháinig ní cap amach bhí cinál thola balú faoin réige agus gach den leis faoin réige. Dúirt mé se right. Díanam mé tictac as chuige go céile Harlíns. Ag an am ní rás agam go raibh daoine eile chrá tictacs in réige, go raibh an gcuil take an. Agus chum a bhí seán just rámis, just a crack céine bhís siúil agam sa lá tan han. Ag gur pí be crack a bheith agam leis an tanga. Agus sílam sin an testpras a bhí agam ag fás a níos. Sílam cinál taithí agam leis an réige. An taithí agam leis an réige ná is teanga beohar. Is teanga a bhanas leis an crack. Tú gláhas le de cháird an réige agus méid fás a níos. Sin an cinál crack a bhí siúil agin. A bhí siúil agin sa scóil agus mu a gláhas réige. Bhí sé spríal dún. Agus den chuid smúd nám san ollscoil bhí tú ag fálam gramadach, bhí tú ag rudí mar sin an tám ar fád. Ní an mór an crack a bhaint leis an réige. So bhí mé ceappa hé, bhíor sin go deas dá mbeocht mé ná chopla tictac a chruthú agus mé géirí just scéal bhar instance nó just piece of crack bagel. So rinne mé sin bhí mé rá rud é cosile tá mé géirí chuige álam go a chalíonn agus fá réile leis mar altogether agus rim sin just thairíthe bhí 5,000 bhiú agam ar an íseán sin. Agus arís an ceach ceann céine a bhí áfáil agam nach rud cotíonnta a bheith an go chuine a bheith an chuige labhairt agus chomála sin go raibh fáil ag daoine chuige chlostal. Bhí sin antas. Bhí sin an rud is smúd an
tá daoine géirí gcraic álam anseo, tá daoine géirí gcraic álam agus sin gcraic labhairt agus ábhar chuir tú gcraic freisin. Tá cinál pobl anseo atá géirí gcraic a churchan cín. So bhí mé bís fa sin, ag an am bhí mé bís fa sin, agus just le mé rá I crothú ábhar TikTok agus ag an am freisin bhí mé thula mé Manchán. RIP Manchán, ná legad an legend. Be mé glás be Manchán níos I coppla nóid ach sé imithe níos ach thula mé Manchán a rá muna bogan an teanga chun cín. Muna dhéanam mod tafada an teanga. Jó sé bás. Bé an gcraic bás más rud é nach simosís agus déanamod tafada an gcraic. Agus hiic mé nach rá mo chuid gcraic ní chan so dúchas me. So sin tá miona nach domsa bheith ag glás gcraic ach ag an am céine bhí gcraic agam, bhí an óchan gcraic agam le bheith síos agus písbe gcraic a chur físeán nó chur tafada éigen. Agus bhí mé cappa, I gceann 100 bliain agus an mé an gcraic extractals fós, an mé daoine fós a géirí gcraic álam, béidir go mé I seo mar achlainn dómh gcraic chluisteáin. Agus písbe cracha a bheith acu leis an teanga. Agus sin an smuoine bhí agam ag an am. So sin just le mé rá ag crothú TikToks. I crow TikToks agus sin rinne mé MollieFest an sin an mbliana agus bhfuil mé le neart daoine agus ní rá aithne acu orm mar ní rá sé le TikTok agus bhí sé le rá bechuir is coppla bhí sé an Instagram I dhéanamh agus just caiith mé sús pe rud atá déanta go mar TikTok Instagram freisin agus dair go málam an sin agus just mé sílam an smuoine bhí agam ag an am ná just rud éigen a dhéanamh le mo chuige. Bhí sin an freigra a bhí agam ag tháinig don ceisisin ag an óscoil gach scrúda cainte bhí gach ina fucking béiltriú bhíoh siad a rá céir bhla daana nar chuiginn tú leis an óscoil. What? Tú fiche mar dát abba ag teach ar eiscú an óscoil. You think tá mise an ólas céir po bháin le dhéanamh ná rudda bhí clú agam ach I gcónaí bhíoh me rá bhhálam rud éigen a dhéanamh le mo chuige. Bhhálam rud éigen a dhéanamh le mo chuige amach an seo. And I suppose tugann TikTok agus Instagram agus an podcruile seo áit chum le bheith labhar chuige. Agus is mór sin dom. Má tá agus go mála siad, Irene's reinst na físeán, Irene's go má le reinst na físeán. Irene's go hábhálum. Agus í nám céine ní Irene's go bhála le físeán eile. Ní bheith ach, céad view nó rud éigen sin. Ach, mar sin bí mise smuoine gcónaí nuair tá céad view fáilte agam. Tá céad duine tar éis a bheith éisteach le gcraic aniu. Is buaigh sin I gcónaí. So tá mé dhéanamh just gcraic a chur an sin daoine chuir an ólas. Ceann duine cinál sra físeán, I suppose, nó grúpa físeán is fearr atá déanta agam riamh ná rinne coppla físeán I Serbia. Gá físeán go háirithe. Rinne gá físeán I Serbia ag labhairt faoi aimimecha Serbis agus an sin mar freigra an físeán sin. Mar bhí go leor daoine ón Serbia ag fágá teachna. Ní rá sacn rá teanga eile ggéire. Ní rá chuige cloiste agam riamh. So mar sin bhí mise bís. Bhí mise bís faoi sin ní rá cúisigh an duine seo amachtain agus ní rá clú acu go rá teanga eile ag ggéire. Bhí siad ag ceappa tána paddies amach an sin ag labhairt bearla go sonas ásta. Ach dálann siad an lá sin go rá chuige ag an tír go rá teanga eile acu agus tá daoine amach an sin ag déine iarracht a chuige chun an beag sa chuige chuir an cín. So bhí mise bís faoi sin. Bís faoi sin. So suppose sin an cinál motivation atá agam chun TikToks a dhéanamh. Chun TikToks a dhéanamh. An gcraige chuir an cín
Chosul le Manchán Magan atá imithe an seachtain seo. Jesus. Ceann de na daoine is inspiróidí. Tá mé géirí rá ó híomh gaige de ach ceann na daoine is inspiróidí lánsacht. Agus gan áras tá sé tharbheith bránach gohfuil sé imithe agus ní raibh Cúig bhlín is chuige caite agam saoil. Sin ínta bránach. Ach an am céine 55 good years bhí caite aige. Obair den céad sco a bhí déanta aige ó híomh gaige de. Bhí sé amachchan sin ag ábhile sé nóir nach an gaige cool. Bhí mé laos bhí sin níos luathe ní an gaige cool ag ábhile sa sé, ag ábhile sa 8 ach bhí mar chuine amachchan sin ag chóir gaige cí. Dochreiste. Manchán Magan sin an fágúil mis ag sin seo it's in a pacrúile trú aige. Tá séisiim mar inspróid sílim go gacéin gaige in an manhol scéalta fud an down. So tharbheith bránach ach an nám céine is fiú ceileoirí inmh saoil Manchán. Laoch chaoilech amach is amach. So yeah, ó híomh Manchán níor bhfuil mis an seans bula leis riamh agus is mór an trééis sin. Ach bhfuil mé le neart daoine bhfuil le Manchán Magan agus bhí si tréis bula le Manchán Magan bhí na daoine seo lá an d'inspróid. Lá an d'inspróid. Is le go raibh just rud éigean ag Manchán. Rud éigean dréachtal. Chos leis an tespur sin bhí agam timpeall David Keown agus ag ordún chlog. Rud ceanna céine bhí ag Manchán ach bhí séistin just ag labhart. Rud éigean dréachtal. Bhí rud éigean dréachtal faoin chuí labhar séistin gaige freisin. Bhí sé chostal le bhí mar chuine just ceangailte leis an dam. Ceangailte leis an náidir. Bhí gailen, mar bhrán gailen ag Manchán Magan, gailen all aige. Ach is cuimhnam gur bhfuil mé le fearr bhí mé ag ceol chum I bhaile chéan nó bhí mé freastal an osscoil sa workments sin an keys agus bhí Willie Carlisle fearr ó America ag seanam ceol chum hús an sin agus ceol country music atá gceist le Willie ach bluegrass agus bhí sé gcéint an scéalta agus rud mar sin. Costal na seannos atá ag mús na hhéireann. Tá sé anchosú leis an ceol agus an tradiisiún atá agin hálan seo. So bhí sé simú éisteach le Willie Carlisle ach bhí súla tháinig Willie chuig an státe bhí fearr eile ní cuimhnam an tanma bhéir mar bhrán chun gcuine sin ach bhí sé casa roinnt árán agus de chun smú árán tradiisiúnta bhí aige agus coppla áireachas le Grace agus an crack seo fád agus rinne sé anteach bhí sé an amach bhí mé ag an bar ina dhé sin agus thus mé ag labhart le chuine agus bhí mar just rinne tú anteach bhí tú an amháin sin agus sé gur mágad agus bhí man ag labhart lena chéile agus bhí mar tá muid ina chuige sin i DCU agus bhí sé rá tá sé géirí níos mo chuige álam tá sé duine iarach an chuige álam agus comála sin níos mú árána álam trúgaige agus níos mú árána chuma trúgaige agus go bhfuil sé ag obair le Manchán agus ag fáil charó Manchán chun snásta chuir chun scaige agus foclaíocht difriúla bheith aige chun na árán seo chuma agus is léir go raibh mo chuine just lá d'inspróid. Agus ag labhart fí Manchán just bhí rud éigean difriúil dahraigh an cinál luch a bhí na thuúla. Bhí sé ag irí chuirnúil chum cicó ionach is tá fearr seo. So bhí sé cool, just bhí an cinál sin an éifeacht Manchán Magan. Bhí an éifeacht sin ag Manchán an tionchar. Bhí tionchar ag Manchán Magan na daoine a bhualann sé leis. Bhí an drochóir an caite inis. Cumála sin rudí beaga cos le
tá bhena an tóca leis an dáin a bhí déanta aige an scoileán sin ó níiad scoileán a bhrón an táhain sin le nícap drugdín an pagans agus sé féic nach fecinn tú é scuil síle de chuúnas lech an ná mór trí de rón tá míid bio. You don't know what's going on. Nobody knows what's going on. Fuck it. Sílim go caitheann na dúd. Mar níl éon bhd níos deise ná fearr ar a bhúd. Agus bhí ó bhena an tóca leis an dáin sin. Níor hiic sé an dáin. Ach bhí sé ráid. It's just tá rud éigen spiridáilteach nó rud éigen speisialta faoin chuí dhearann sé na focail. Just tá mócháin ag eis leis. Ní nach hiigim ach tá mé géiréis seo hiiscint. Bhí sin cool. So bhí tunca ag Manchán Magan ban a dása níos le Serbis mar an céad angéici agus I lár an Horpa dá sé níos I Liechtenstein agus Germánis. So ní rá éon bantaí leis an ghaige ach fós hain bhí Manchán Magan in an rud éigen chumme a bhí an ords a all way duine nach rá ein ghaigeici. Sin an cinál fearr atá Manchán Magan sin. Agus tá mé glabhairt faoi Manchán Magan cos le duine tá fós ar an scéal tá sé eisteach in an uire nach chuil sé an heile ach ar agus thug sé golóir inspróid domsa freisin is cuimhin lom nó burla. No burla bhí sin déanta háartfá gábhas a sé tá mé ceappa háartfá gábhas a sé agus Breandán is sé an chlór sin ar YouTube I 3 carbide agus mo chuine an rud a bhí gceist leis an chlór agus is bú breanúir má tá tú a ggéisteach le seo nó chríogann tú an podcast seo Tá sé fós ar YouTube té sa tóir ar nó burla le Manchán Magan agus cinál dúshlán a bhí gceist agus an rud a bhí gceist ná bhí ar Manchán dul timpeall na tíre gan éon burla labhairt. Agus bhí neart deacrachtaí aige ticket trénach a chuir an ámh óstán lóistína á agus ag labhairt chuige bháin ní rá an ghaige ag daoine chun cabhar leis. Agus léirigh sé golóródaí faoin tanga I bhar haon nach rá má ghaige le chluisteáil timpeall na tíre agus I bhar dó an meon a bhí ag daoine ó híomh an tangate. Agus de chuid mó bhí meon cinálín dúilteach acu. So látá nniu an sílim tá go leor daoine sásta rá níor ré agam ach tá mé bechordom a bheith fallhhaige nó bechór gohfuil níos mó chuig agam. Tá daoine sásta sinna rá ach ag an náam just bechomal le daoine agus bhí séistin in an seo haisbáins ar bailach síimsiú. An chlór bhí an. Bhí an meas agam ar Manchán Magan tar éis sin eáil. Mar rinne sé rud ag an Harbh fiúntacht an tanga ag an am. Bhí sin cool. Ba chóirún nó burla dhéanamh arís le eáil cén cria euros le péidir na táir na Hey, RTE, má fleis sé bheith breanúir seo sign me up. Tugi mi sé ar go díomh chun nó burla dhéanamh. Bhíoh sim agam le eáil cén cria euros le duine éigen sa látá nniuam. Mud gáhíle sa béidir an cé bliana eile be mud fé bliana gáhíle sa sé so tá mud sa fife cúganis fife sé ó chóirún nó burla dhéanamh arís 20th anniversary le eáil cén cria euros le péidir atá dhéanamh. Tá mis sé sásta. Téanna mi sé bhaach fucking sign me up by. Rachar mi sé timpeall le labhairt gaige. No burla ar fach seachtain. Jeez, bheadh sin go das. Oh yeah. Oh, let that sink in for a second. Smuoinigh sin. No burla. Just go on burla. Sin an dream by. Sin an dream. Ach, yeah. Manchán Magan leoch na Ghael. Be man ze déanna ceilú ar a héal le fád an lá sin. Be go leor daoine ag fáil faoi Manchán Magan amach an seo. So, Manchán Magan gur míle magat as a méid atá déint agat don tanga.
Ach, sin a méid wemse in nu sílam, tá go leor contaigé agam, gur míle mágaí as éisteachlum a ríisiniu. Bha mé an tanhas. Bhain sibh sé tanhas, inis dom sa chomments. Má tá ceist nágaí, inis dom sa chomments. Má tá aon rud le rágaí, cíúil sib, céad é scéal, céad tar siúlagaí, inis dom sa chomments, agus is féidir lom iad a lé amach an céisteach eile. Gur míle mágaí as éisteachlum, chuir scolis gan áras, Bainigí chuir scolis TikTok, Bainigí chuir scolis Instagram agus leabhardal. Bainigí chuir scolis YouTube freisin, má tá si bhíh éirí níos mó chuige níos mó chuir scolis a chláistáil amach an seo. Gur míle mágaí mi sé brenn mé, feici me an tseachtain seo thugann siad. Slán go fóill.